Mersi. Non, pa zot sa. Amen. Ziska mintnan, nek fixe sa son la. Ok, Sherwin. Merci. Et soyez la bienvenue dans le nom de Jésus-Christ, tous ceux qui viennent visiter nous pour la première fois. Dieu bénit zot. Amen. E mintnan, nou pe aziste sa, mais anyway, don't worry. Amen. Dieu bénit zot. E nou pas direkteman a la parol de Dieu e ki nou kapav ekout atantivman a seki Dieu ena pou dir. Amen. Nou ouver nou Labib dan le liv de Apocalypse, le chapitre 20. Nou finn pas enn bon moman dans la louange et l'adoration. Amen. Dieu bénit son peuple. Apocalypse chapitre 20. Thank you, Jesus. Amen. Nou donn tout laglwar e laplas o gran Sintespri ki omie nou. San li, nou pa kapav fer nanye. Apocalypse, le chapitre 20, le verset 12. Pou fer lalektir. Amen, zot gagn li? Amen. Pou fer lalektir. Et je vis les morts, les grands et les petits, debout devant le trône. Des livres furent ouverts et un autre livre fut ouvert, qui est le livre de vie. Des livres furent ouverts. Le livre de Daniel, chapitre 7, le verset 10. Amen. Le livre de Daniel, le chapitre 7, le verset 10. Amen. Une fleuve de feu coulait, sortait de devant de lui, c'est le trône. 1000 milliers le servaient et des myriades se tenaient en sa présence. Des juges s'assirent et des livres furent ouverts. Nou dir Dieu mersi pou so parol dan le nom de Jésus-Christ. Papa, mo loue twa. Mo dir twa mersi, Seigneur Dieu, Papa, pour ta bonté, ta fidélité. Merci pour chacun d'entre nous qui nous sommes là ce matin, Seigneur Dieu, pour louer toi, pour glorifier toi, Seigneur Dieu. Gouverne-nous, Papa. Guide-nous et dirige-nous, Seigneur Dieu. Mo priye twa, Seigneur Dieu, pour de la grâce et de l'amour au milieu de ton peuple, Seigneur Dieu Père, dans le nom de Jésus-Christ. Mo loue twa, Seigneur Dieu Père. Merci, Père. Amen, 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 amen. Mo koz enn tigit avek zot. E azordi, nou pou parl d'enn size ki, boukou d'antre nou, nou poz boukou de kestion. Ok, nou pou rant enn tipe an profon. E azordi, le tem di mesaz, se ki bann liv ki ena dan lesiel. Amen. E mo fer enn referans, se ke li bon ki zot kapav konpran tout le soz ki pe pase lor later, Dieu gard tou so bann kiksoz an ekri. Amen. Zot bizin konpran le prinsip de Dieu. Boukou dimoun dir, "Me frer, me kifer dan lesiel pena computer, parski computer, Dieu ti kapav tap lor computer, gard li, save li." Me selman, malerezman, tou le computer, tou pou crash. Ok? Me selman, le papie e le plim finn montre so prev ki mem bann maniskri, bann Dead Sea Scrolls, tou bann kiksoz finn resi prezerve, e mem bann resers arkeolozik, bann finn trouve ki papie finn reste. Ena enn dialog ki dir, "Les paroles s'envolent, mais l'écriture reste." Ok? Me Dieu, li enn Dieu ki li, mo pou et fran avek zot, li enn Dieu, zot bizin konpran, li met tou kiksoz, li enn Dieu de lord. Konpran mwa bien. Akoz sa ki ena defwa nou met bann disiplinn, parski Dieu se enn Dieu de lord. Tou kiksoz ki andeor, li pa vinn de Dieu. Mem le Sintespri, se enn espri de lord. E seki azordi nou pou pas enn tipe, e pou pas enn pe dan laparol, e nou pa pou sort andeor de laparol, tou seki nou pou ekrir, e tou seki nou pou dir, nou pou dir li ke dan laparol de Dieu. Ena plizier liv ki Dieu ena e pe ekrir, e pou zot linformasion, lezanz ki kelkepar li dan nou kote, zot, boukou de fwa, zot al dokimant tou bann kiksoz ki arive lor later. Amen. E nou pou pas an revi azordi ki bann liv ki ena, e mo panse ke sela li fer zot boukou dibien de savwar ki liv ki ena, me lapremier soz, seki nou pou rantre, nou pou ouver nou Labib, nou pou baz nou ke sir laparol de Dieu. Amen. Amen. E mo ti anvi azordi osi partaz avek zot, pou dir zot enn ti kiksoz, li pa le tem di mesaz. Me tou le sistem, konpran mwa bien, kan nou pou ena, nou tou nou krwar ki ena lanlevman. Amen. Pa bliye kan pou ena the rapture, kan lanlevman pou ale, Kan tou kretien pou kit later pou ale, pou ena kiksoz ki pou arive. Pou ena enn sistem mondial de crash partou dan lemond. So sistem ekonomik, so sistem, mem so bann computer, tou so sistem teknolozik crash. Lerla samem ki pou pous pou fer enn kiksoz ki nou apel the New World Order, pou zwenn tou bann dirizan de tou bann pei, pou vinn met latet ansam, pou deside mintnan ki pou fer e kouma pou rezoud sa problem. E pou et fran avek zot, kan nou pou fini ale, zot tou dakor ki nou pou al dan lanlevman? Amen. Amen. Kan nou pou fini ale, zot kone ki bann la pou fer, bann la lor later pou tir bann konklizion, pou, pardonn mwa pou lemo, me sa enn mo ki pou fer, pou kouyonn tou bann dimoun ki pou lor later. E zot kone ki pou dir bann la, e kapav bann extrateres inn vini dan lev zot inn ale. Swa zot pou al dir ki kelkepar ena bann mister, bann portal finn ouver, bann la finn travers dan sa portal la, dimoun finn disparet. Me selman nou, a se zour, nou pou devan Lesegner e nou pou rezwir nou, pou resevwar nou bann benediksion. Me selman enn sel kiksoz ki mo ankouraz tout le personn isi, travay pou to sali avek krint e tranbleman. Amen. La première chose, c'est que ena plizier liv ki existe dan lesiel, nou pou al etidie sela. La première, nou pou ouver le liv de Psaume 69, verset 28. Nou pou dokimant nou boukou sur la parole de Dieu. Amen. Le livre de Psaume 69, le verset 28. Le premier livre, Psaume 69, verset 28. Thank you, Holy Spirit of God. Nou ena laversion franse avek nou, Louis Segond, pou fer lalektir, ok? Ajoute ses fautes à leurs fautes et qu'ils n'aient pas accès à ta justice. Qu'ils soient effacés du livre de vie. Premie liv ki nou pou al gete, selman nou pa pou koz enn konfizion, ena enn lot liv ki apel liv de vi, me selman nou pou mintnan la, laversion anglez, nou apel sa The Book of the Living. Le livre des vivants. Le premie liv ki nou pou gete, nou apel sa le livre des vivants. E tou bann rabi zwif, zot apel sa liv la le livre de la destinée. Ok? Ki arive dan sa liv la, ki ena ladan, samem nou pou al gete. Nou ouver premierman le liv de Psaume. Nou pou al gete le liv ki ena dan sa liv la, le Psaume 139, le verset 7. Seki ena enn version anglez, zot pou trouve, li pa ekrir le livre de vie, me li ekrir the book of the living. Ok? Le livre de la vie, enn ti moman nou pou vinn lor la. Me zot bizin pa fer enn konfizion ant le livre de la vie et the book of the living. Le livre des vivants, ki nou apel sa, e bann Zwif, bann rabi, bann Zwif, zot apel sa the book of destiny. Ok? Zot pe kapav swiv mwa se matin? Amen. Amen. Le livre de Psaume 139, le verset 16. Mo fer lalektir. Amen. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui étaient fixés. Amen. The Book of the Living, le livre de destinée, sa liv la, li kontenir sak personn individielman ki Die inn apel li lor later. E dan sa liv la, pardonn mwa, zot pre pou sa, nou pou inpe fran, nou kapav inpe fran, fran zordi. Ena boukou dimoun pa kontan parski li gro, swa li ena enn gro nene, li ena enn gro lizie, li ena enn gro zorey. Me selman tou kiksoz seki to finn ena mintnan lor later, se Die finn destine sa, zot bizin konpran sa. Ena boukou de personn, zot pa kontan zotmem. Nou apel sa self-hatred. Zot pa kontan zotmem. Kifer Bondie inn fer mwa brin, inn fer sa kler? Non, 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 fode pa to konpare. To kapav fizikman, tann mwa bien, mo ankouraz toutes les personnes qui sont là, surtout les jeunes. To kapav fizikman, to trouv twa pa korek, me selman toultan rapel twa ke interierman, Die finn kre twa à son image. Amen. To bizin kone ki fode pa, tann mwa bien, la pli grann erer k'on fe, nou konpar nou avek lezot. San ki to kone ki Die finn met le souffle de vie dan twa, finn kre twa spesifik, pena 10 twa lor later, ena enn sel. Amen, amen. E Die ena anvi to viv, si Die ena anvi to viv, li ena enn bi. Me fode pa kiksoz, mo dir li an angle, mo koze an kreol pou tou dimoun kapav konpran. Fode pa zot look down on yourself. Fode pa to get twa, ayo, si mo ti kone, e to kone, mo pa pe kapav, e to kone, si mo ti kapav fer mwa enn tigit pli bel, mo ti pou pli kontan. Me to bizin zwir twa de seki to ete. Ok? Nou pa fer bann exe, me selman seki mo pe explik zot, se ke to bizin kontan. Setadir, mo bizin kontan mwa. Pa konpar zot avek A ou B ou C. Mintnan, dan le liv de destine, finn ekrir ki zour to pou ne, ki ler to pou marye, Finn ekrir kiler to pou gagn zanfan, finn ekrir kiler to pou mor. Swiv mwa bien, zot pou konpran. Die finn destinn ou lavi. Me si ou, ou mars ek ou latet, ou fer seki ou anvi, ou sorti andeor de la destine de Die, lerla ou fote, parski Die pa'nn apel ou pou fer sa, Die inn apel ou pou fer lot zafer. Mem bann ki gagn dan leminister, nou abitie dir zot isi, pa prese, donn Die letan, swazir e kone ki Die finn apel twa pou fer. Parski si to met to lipie, Die pa'nn apel twa pou pres laparol, to met to lipie ladan, to pou amenn de katastrof, e dan plas to amenn dezam, tou zam pou sove. Mo kapav kontigne? Die ena enn plan, ena enn destine, Die ena enn plan. Savedir ke twa, dan to lavi, finn fini ekrir. Akoz de sela, mo partaz sa, nou abitie dir li, nou abitie parl osi de bann soz de notre santé. Ena defwa, pa fer exazerasion, pa manz exe de bann disik, nou ni exe de bann kiksoz de gra. Parski poukwa? Pa bliye le liv de 1 Corinthiens 3:16, tu es le temple de Dieu. To bizin pran swin de sa tanp la. Enn deziem kiksoz, si enn kikenn, tann mwa bien, ariv enn serten moman, li swisid limem, li vinn enn problem. Parski poukwa? Le swisid, to pa'nn fer seki Die inn apel twa pou fer, to pena drwa pran to lavi par tomem. Die pou ariv so ler pou li amenn twa kot li. Me selman, fode pa to tir to lavi par tomem. Le suicide est un péché capital ki amenn, mo pa per pou dir li, dan lanfer. Ok, mo kapav kontigne? Wi. Premie, se le liv de notre destinée. Zot, seki zot bizin fer toulezour, demann Segner, mintnan Die pe ouver zot panse. Segner, ed mwa pou akonpli to volonte, pa seki mwa mo oule. Die finn planifie kiksoz, Die finn met kiksoz dan zot lavi, ki zot kapav mars dan volonte Bondie. E mo pre, mo kapav dir zot enn dernie kiksoz pou nou kapav shifte, ok? Die, kan finn apel twa pou akonpli so volonte, se enn dan bann rezon poukwa to trouv twa pe tourn an ron dan to lavi. Finans bloke, kiksoz pe bloke, parski poukwa? Se parey kom lezanfan Izrael. Poukwa zot finn rant 40 an dan ledezer, ki sa vwayaz la, si bann la finn sey mezir sa vwayaz la pran Lezip pou rant dan later de Kanaan, sete anviron 2 mwa edmi. Bann la finn pran 40 an, se zis akoz de kwa, legliz? Ale, dir mwa. Le mirmir. Ale, koz ar mwa. Akoz de enn kiksoz inportan, kapital. Dezobeisans. Kouma nou dezobeir, nou detourn nou. Nou fer letour pou nou pa gagn nou benediksion. Amen. Premie liv, se le liv ki nou apel The Book of the Living. Tou dimoun lor later, mem li kretien, mem li pa kretien, finn ekrir, parski se Die ki loter de lavi. Amen. Pou zot linformasion, bann zafer, bann bebe ki nou apel sa, e mo pa konn le term exak, ki bann la met sa dan test tube, bann la pe kre bann, ena le mo spesifik. Die pardonn mwa, mo pena li an tet, ok? Bann la, zot kone, kan zot pran sa, zot pran le semans de la fam ek le semans de lom, kan zot zwenn li ansam, bann siantis inn dir, finn ekrir. Bann la dir, di moman lavi vini, ena enn lalimier ki briye. Bann la fini kone, ok, se ok. Me kot set limier sorti? Se lavi ki Die permet ki kapav arive. Loter de lavi, se Die limem. Amen. Mo kapav kontigne? Le premie liv, se le liv of the Living, the Book of the Living. Le liv de Philippiens, chapitre 4, le verset 3. Nou al nou deziem liv. Le liv de Philippiens, chapitre 4, le verset 3. Philippiens 4, 3. Le liv de Philippiens 4, le verset 3. Mo kapav fer lalektir. Amen. Thank you, God. Et toi aussi, fidèle collègue, oui, je te demande de les aider, elles qui ont combattu avec moi pour l'évangile, avec Clément et mes autres compagnons d'œuvre, dont les noms sont dans le livre de vie. Amen. Et en anglais, on appelle ça the book of life. Et dans plusieurs chapitres, nou ouver osi Luc 10, Luc 10, le verset 20. Luc 10, le verset 20. Amen. Thank you, Holy Spirit of God. Cependant, ne ce que les esprits vous sont soumis, mais réjouissez-vous de ce que vos noms sont inscrits dans les cieux. Amen. E dan bann version de la Bible, e pran lot Apocalypse, pou trouv li dan 3 verset 5, Apocalypse 3 verset 8, Apocalypse 17 verset 8, 21, 27, nou apel sa osi dan liv Apocalypse, le livre de l'agneau. The Lamb Book of Life. Ki ete sa, sa liv la? Se le liv ke tou bann dimoun ki konn Zezi Kris, ki aksepte li e ki mars avek li, so nom est inscrit dans le livre de vie de l'agneau. Du moment ki kikenn donn so leker a Zezi Kris de tou so leker, ena bann anz laba ki pe note, ki pe garde, e pe dir ke sa bann dimoun la, se sa bann dimoun la ki pou et sove. E azordi, deziem liv ki existe e ki ena dan lesiel, se le livre de l'agneau, le livre de vie de l'agneau. E sa liv la, li ekrir tou bann kretien ki pe mars avek Die e pe swiv Die sinserman kouma Die ena apel zot. Amen. Amen. E azordi, zot ki la, se a zot de poze la kestion, eski mo nom finn et ekri dan le livre de vie de l'agneau? Amen. E se sa ki inportan, e se sa liv la ki pou donn nou set akse pou rant dan lesiel. Amen. Zot la mem? Amen. Nou kontigne. Deziem liv, le trwaziem liv, e dan bann liv, mo pa pou tro atarde, me li inportan ki zot kone. Le trwaziem liv, se le liv, nou ouver le liv de Psaume 56, verset 9. Le livre de Psaume 56, verset 9. Nou ouver boukou Labib zordi. Pou zot trankil. Zot konsantre. Le livre de Psaume 56, le verset 9. Premie liv, se le liv, the book of the living, le livre de la destinée. Deziem, se le livre de la vie, le livre de l'agneau, ki dokimant tou bann kikenn ki aksepte Zezi Kris. E pa bliye, kan zot pas dan lezo di batem, zot nom finn et inskri dan le livre de vie. Amen. Parski Labib kler e Labib dir nou koumsa, celui qui croira, sera baptisé, sera sauvé. C'est le core doctrine, qu'on appelle. Le livre de Psaume 59, verset 9. 56, verset 9, pardon. Troisième livre qui est écrit, qui est là dans les cieux. Tu comptes les pas de ma vie errante. Recueille mes larmes dans ton outre. Ne sont-elles pas inscrites dans ton livre? Le troisième livre qui est dans le ciel, c'est le livre des larmes. Mais malheureusement, c'est pas le livre des larmes des crocodiles. Mo redir, parski zot pe konsantre. Malheureusement, c'est pas le livre des larmes des crocodiles. Ena boukou dimoun plore ipokritman. Ena dimoun vinn ver Die. Tann mwa bien, tann mwa bien. Get mwa aster bien. Ena boukou dimoun, Die inn apel nou pou servi li. Nou servi Die. Me ena boukou dimoun servi Bondie. Zot mal interpret sa verse la. Mo espere zot pe catch ki mo pe dir. Die inn apel nou pou servi li. Setadir pou pran, pou donn, pou okip so travay de fer. Me ena boukou dimoun servi Bondie. Pourkwa? Segner, si to pa donn mwa sa, Segner, mo koumans plore. Segner, mo pa pou donn twa, mo pou kit twa, mo pou ale, si to pa donn mwa sa. Ki nou fer? Nou servi Bondie. Zot konpran la diferans? Mais qu'est-ce qui se passe dans le livre des larmes? E azordi, mo anvi explik zot tou bann kikenn ki pe pas dan bann sirkonstans difisil. Zot pe pas bann problem, zot plore leswar, pa bliye, zot kapav tou dimoun pe dormi, sa lorye la inn ranpli avek bann larm. Lematin, kan zot pe priye, zot dir, "Segner, konbien tan mo pou siport bann sirkonstans parey?" Pa bliye ki sak gout de to bann larm, li pe ekri dan enn liv. Amen. Savedir ki twa, to bizin persevere. Get to kamarad, dir li, "Mo bizin persevere." Sak soufrans, si enn dimoun inn vini, inn bles twa, to fer li dibien, li vini, inn bles twa, li maltret twa, mo pa kone a ki sela pe et adrese dan set sal se matin. Li vini, finn dir twa tout sort ditor, to larm finn koule, to vers sa larm la, to krwar ki Die pa pe trouve, li pe trouve. Me mo donn enn warning zordi. Ena boukou de personn pe pas dan bann sirkonstans akoz zot lavi pa an reg avek Die. Met to lavi an reg, parski Die se enn Die de zistis. Si to met to lavi an reg avek Die, Die pou pran to bann larm. E pa bliye, kan pe ekrir dan enn liv, poukwa? Pou zis fer zoli sa? Non. Pe ekrir sela parski Die pou enn zour, dan so ler, dan so moman, li pou dir twa enn zafer. To koute ki li pou dir twa, li dir mo pou tourn to bann larm an san dalegres. Amen. Akoz sa ki Zezi Kris finn dir dan liv de Matie sapit 5, li dir enn zafer. Li dir koumsa la, seki pou sem avek larm pou rekolte avek san dalegres. Si ena kikenn dan set sal pe pas dan bann sirkonstans difisil dan to fwaye, ki ena defwa to vers to bann larm boukou. Oh, pou ena enn zour ki Die pou pran tou sa bann larm la pou devers sa avek labenediksion dan to lavi. Amen. Persevere, marse. Mo pe resanti dan lemond spiritiel isi, boukou kikenn zot leker pe fer mal. Me mo anvi dir zot enn kiksoz. Hey, vayan ero! Hey, bann vayan ero! Sak gout to larm, to panse personn pa trouv twa? Kan to kot to lavabo, to larm inn melanz ansam ek sa delo la, to pa pe kone swa to pe rins to figir, swa to larm pe rins to figir. Sel plas ki to, se enn parol profetik. Sel plas ki to al kasiet twa, se zis dan to saldebin, kot personn pa trouv twa. Me pa bliye ki a sak parol, sak larm ki pe verse, pe et inskri dan enn liv. Persevere. Celui qui persévérera jusqu'à la fin va être sauvé. Amen. Amen. Zot krwar Die enn Die de zistis. Li enn Die de zistis. Ziska to gout larm. Zot kone, defwa nou take things for granted. Nou dir sa, sa larm la, me kifer, zis pou netway mo lizie sa. Sak larm ki koule, Die pou rekonpans twa sa. Amen. Amen. Mo kapav kontigne. Le liv de larm finn garde. Mo kontigne, mo kontigne. Le liv de Oze 12, verse 5. Oze finn oze dir, Jacob cria, il lutta avec un ange et fut vainqueur. Il pleura et lui demanda grâce. Boukou dimoun, nou deza dir sa ke Labib interpret Labib. Kouma Jakob finn kapav lit avek enn anz, e dan le liv de Genèse, li parl ki li finn lite, li finn lite. Larezon, wi, li kapav lite fizikman parski lanbouchir de so laans finn sorti. Me selman, ena enn lot fason ki osi Jakob finn lit avek set anz. E dan Lansien Testaman, finn lit avek Die, se avek so pler ek so kri. E zordi, tou bann kikenn ki pe pas dan bann sirkonstans, ki ke se swa dan zot lavi, met zot zenou anba, plere, cherche la face de Dieu. E Die, mo pe dir zot enn kiksoz. Die pou donn zot seki zot pe bizin. Amen. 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 Katriem liv, le liv d'Apocalypse, chapitre 20, verset 12. Nou ti rant ladan, nou bizin sote, nou pe revini. Le liv d'Apocalypse, chapitre 20, le verset 12. Le katriem liv. Si to tris se matin, eswiy to larm, parski Die pe pran swin de twa. Amen. Le liv d'Apocalypse 10, le verset 12. Enn deziem lir li. Des livres furent ouverts et un autre livre fut ouvert, qui est le livre de vie. Nou kontigne. Les morts furent jugés d'après ce qui était écrit dans les livres, selon leurs œuvres. Ena enn liv ki nou apel The Book of Works. Amen. Nou apel li le liv des œuvres. Get mwa enn tigit. La, mo koz avek zot tou enn tigit. Il y a beaucoup de chrétiens qui sont que chrétiens. Ena boukou de kretien, zot zis aret lor enn sel bout. E zordi, mo atann ke set parol li kapav devers dan zot lavi. Nou zis kretien de nom, nou vinn legliz, nou ale. Me selman mo pou ankouraz tou bann kikenn, nou pou res lor la enn ti moman. Zot kone travay pou Bondie demann leker sa. Frer, mo pena okenn minister pou fer avek Bondie. Me pa bliye ke Labib dir twa ale partou lemond, prese labonn nouvel. Ena bann orfelin, bann pov, ena bann dimoun ki pe demann sarite. Mo pou sakouy inpe pie. Kan dernie fwa to trouv enn dimoun donn sarite, to pas devan li, to ranferm to leker e to dir, mo pa pou donn li nanye, parski li tro malang, li tro santifie. Kan dernie fwa to trouv enn dimoun pe demann twa sarite, li pe arete lor sime pe demann twa sarite, fer mwa, ki mo donn li sa mwa? Dir li al travay. Me Lesintespri enn zour ti montre mwa enn kiksoz, e ti parl dan mo leker, ti dir mwa enn zafer. Li dir mwa, Irving, seki li pou al fer avek sa kas la, li pa to problem. Twa, nek to zis seme twa. Me selman, Lesintespri osi finn ouver mo lizie, finn montre mwa, si mo kone misie la, li pou al bwar avek sa, mo pa pou donn li. Me zot kapav dir li, "Ok, to pou al bwar, vini." Nou apel sa nou kas so bonte. Zot kone kouma kas so bonte? Dir li, "Vini ar mwa. Aster tipe mo donn li." Dir li, "Mo donn twa, to pa gagn bwar, to gagn manze." Ena kiksoz ki nou apel travay. Get to kamarad, dir li, "Travay." Tous maximum dimoun, dir li, "Bizin koumans travay pou Bondie." Boukou kretien dan sa dernie tan la finn res, mo pou fran e mo pou per pou dir li, inn vinn enn pares spiritiel. Li pou nek vini met attendance in church. Lev so ti lame, dir personn pa gagn mo kont. Mo ale trankil, pourvi lom de Die trouv mwa, li pa pou telefonn mwa, li pa pou fatig mwa. Mo nek sorti, mo glis dan kwin laport, pa zwenn personn, mo tire mwa dan mo loto, mo la. Mo ale. Malerezman, ena enn gro problem pou twa. Nou pou al rant ladan. Amen. To pou et zize par to bann zev ki to'nn fer lor later. Amen. E pou mwa, personelman, boukou dimoun pa travay pou Die. Frer, ki mo ena pou fer? Il y a tant de choses à faire. Travay pou Bondie, ou trouv enn dimoun pa konn Zezi Kris, pran Labib, ou donn li. Travay pou Die, ena enn orfelin, enn zanfan ki pena linz, aste enn linz, to donn li, pran enn bwat dile, aste, donn li, ena dimoun ki mizer, ena bann orfelin, bann vev, ena bann kikenn ki finn delese. Tant de choses à faire pour l'œuvre de Dieu. E si enn zour enn kretien, e o nom de Zezi Kris, avek boukou lamour dan mo leker, mo pou dir zot li, parski mo leker gran, mo anvi dir zot li, napa vinn ar nou vinn dir nou pena travay pou fer. Nou pou travay, nou pou rod, nou pou reysi. Ena boukou de choses à faire. Amen. Ki mo ena pou fer, frer? Mo telman travay, mo pa gagn letan. Me omwin to kapav partisipe. Kan mo pran lexanp, legliz pe bouze, pe al dan enn orfelina, pe al enn plas, to finans ou kelkepar dan ninport ki fason, to kontribie pou fer sela enn sikse. Zot amen? Ena bann zev. E mintnan nou pou al get sa ke sak kikenn zot bizin travay. Mo poz zot enn kestion, e toultan mo poz momem sa kestion la. Si enn zour enn kikenn tir twa dan le minister, eski to pou touzour kontan Bondie, swa to pa pou kontan Bondie? Eski sa minister la ki pe empower twa pou fer kiksoz? Swa to lamour de Die ki to bizin fer travay pou Bondie? Ena boukou kiksoz ki nou bizin travay pou Die. Nou kapav fer ninport ki kiksoz, ki to lakaz, ki to finans, ki tou seki dan twa ki servi Die. Amen. Zot anvi kone qu'est-ce qui va se passer? Ale, nou al gete. Le livre de 1 Corinthiens, chapitre 3, le verset 13. Bon, pou reponn osi a enn zoli kestion se matin. Amen. E mo deza gagn sa kestion la, e se enn zoli kestion. Mo ena dir koumsa, frer, me mem mo pa travay, mo viv mo lavi drwat. Pourvi enn zour mo resi gagn ti plas dan lesiel, mo viv eternel. Se enn zoli kestion. Mo pa kondann set kestion parski pourvi nou rant dan lesiel. Boukou dant zot dir mwa, pourvi mo rant dan lesiel. Zot dakor? A, zot pe get mwa traver la. Mo kone zot pe get mwa traver parski mo kapav avoy enn roz enn mezon. Amen. Pourvi mo resi rant dan lesiel, mo resi gagn plas. Nou pou al get sa enn tigit. Amen. Le livre de 1 Corinthiens 3, verset 13. Car le jour fera connaître, parce qu'elle se révélera dans le feu, et le feu éprouvera de quelle nature est l'œuvre de chacun. Si l'œuvre bâtie par quelqu'un sur le fondement subsiste, il recevra une récompense. Si l'œuvre de quelqu'un est consumée, il subira la perte, pour il, il sera sauvé, mais comme au travers du feu. Ti ena kikenn ti donn enn revelasion pandan ki Die limem ti permet, e Die ti amenn li, le Seigneur Jésus-Christ ti permet li rant dan lesiel. Kan li ti rant dan lesiel, li ti trouv se moman kot sakenn pe gagn zot rekonpans. Mo dir, se enn revelasion. Zot pe konpran ki mo pe dir zot la. Mintnan, ariv sa moman la, Die finn koumans tir bann liv, linn aparet devan Die, Die tir so liv. Ankor liv. E mo vreman krwar mintnan se liv de zev ki paret. Zezi Kris, kouma li tous sa liv la, se liv, li pran dife. Kan se liv finn pran dife, otomatikman, so lev finn pas par lefe ki finn ekrir. Lerla ek samem Die, Zezi Kris, finn fer enn kouronn avek sa. E dan set kouronn, Pli to travay, pou ena bann diadem, pou ena bann pier, bann pier presiez ki pou et azoute sur sela. E kan pou azoute sur sela, samem pou vinn to kouronn eternel. Si ena kikenn, si sa enn paster dife, li pa'nn travay ditou, li met zis attendance dan legliz, kan li pou vini, sa inn brile, li pran dife, li pa gagn kouronn, wi, li pou res dan lesiel. Me selman ena kiksoz ki nou abitie dir sa, ena enn plas ki nou apel shameful ek shameless. Mo explik zot kouma sa deroule. Ena enn plas kot to travay ki to finn fer lor later, kan to pou al dan lesiel, nou pou al gete mintnan se kwa shameful e se kwa shameless. Shameful, se kwa? To gagn onte, to pou al kasiet, parski pa pou ena okenn kiksoz lor twa. Mo kapav fran avek zot. Kan kikenn pe pase, li pa'nn travay, tou dimoun pe dir, "E, me sa li pa'nn travay, pena nanye lor so latet." E sa pa bliye, pou leternite, to pou koumsa. Kan enn dimoun vremem travay, li koumadir kelkepar, zot trouv enn zeneral de larme, enn ta boulon, enn ta galon, enn ta kiksoz. Ok? Li pa'nn rod nanye, parski kan li pe marse dan lesiel, "Ey, get sa, get kouma li travay, sa dapre vremem enn dimoun ki travay boukou pou Bondie." Parski li finn gagn so rekonpans. Pa bliye, Dieu, c'est un Dieu de justice. So tronn, li etabli sur lekite. Dieu pou fer ladiferans ant selwi ki servi, selwi ki pa servi. Pa kapav, twa, to pa'nn fer nanye, mwa, mo'nn donn mo lavi konple pou Bondie, to gagn rekonpans, twa, mo pa gagn nanye. Dan lesiel, pa pou ena sa. Pa kapav, twa, to res dan to lakaz, nou, nou'nn ale, nou fer travay, nou reste lor koltar, fer sa, fer sa, fer sa. Apre, to pou rod gagn benediksion dan lesiel. Dieu, so tronn, se enn tronn ki zis. Zot amen? L'œuvre de chacun pou pas par le feu. Tou to bann aksion ki to'nn fer, to'nn fer enn ti bon aksion, to'nn met to zenou anba, to'nn priye. Pa bliye ki ena bann anz, bann mesaze de Dieu. Zot ale vini, zot ekrir pandan to lazourne ki to'nn fer, to pa'nn fer. E si to'nn fer enn zafer pou to prop lintere, pa pou rantre dan liv la. Si to'nn fer kiksoz pou lintere di rwayom, li rantre dan liv la. Amen. Mo fer enn zafer, to kone, les Zezi Kris dir sa koumsa. Kan to pou al donn bann kiksoz, bann kikenn, pa fer koumadir to sonn bann tronpet, "Vini, frer, vini, pe vinn donn manze to bann orfelin. Vini, tir foto, tir foto, tir foto, tir foto, tir." Ale, ale, tir mo foto la, mo pe done, mo pe done. To krwar sa pou rant dan liv, ou res apandan. Tandi ki kikenn personn pa'nn kone, trankilman li vini de tou so leker, li gagn enn lapey 5000 roupi, li tir 3000 roupi ladan, li ankor ena de, li ale, li vini, li dir, "Mwa, get sa, mo leker, mo pa kapav trouv dimoun pena manze." Li aste komision, li donn bann la. Dan lesiel, anz, pez, take, fize, piou! Pran so liv, ekrir. Une bonne action a été faite. Amen, amen, amen. Zot trouve kouma ladiferans li fer? Amen. Mo pa pou tro atann lor la. Nou ouver Labib, Apokalips sapit 4. Apokalips sapit 4, le verse 10. Mo anvi explik zot sur sela. Mo vreman anvi explik zot sur sela. Amen. Holy Spirit of God. Apokalips sapit 4, verse 10. Zot pe swiv mwa? Mo anvi ankouraz, mo pa kone poukwa, just download it from heaven. Mo anvi ankouraz tou bann koup dan set legliz. Apartir zordi, zot bizin ankouraz zot mem a travay pou Die. Amen. Kan pou nou la, petet, petet, mo pe al pintir legliz. Mo pe al pintir legliz. Petet fatige enn semenn la, mann, mo pe al pintir legliz, sal, tou la, me apre, tanto, to vini, mwa, mo bizin bon. Bon, nou tann enn sir. Enn frer, si la pe travay pou Lesegner, pa zame, zame to lakaz, me non, toultan to laba, to res laba. Apre sa, pran to lili, to laba, res laba, hein? Ena bann paran dekouraz zot zanfan, to res, to fer repetision ziska 10 er aswar, ki paster la, li fer dan sa, me res laba, to si. Ke de paran ankouraz zot zanfan pou travay pou Die. Ke le koup travay ansam, met zot latet ansam pou travay pou Bondie. Si enn kikenn zame travay pou Bondie, se le tan de le fer. Pa bizin vinn dir mwa, mwa, frer Erwin, mo kapav al dan lorfelina. Ale, papa. Pa bizin dir, ale. Fer seki ou leker dir. Pa bliye ki tou seki ou pou fer pou et ekri dan lesiel, le zour ki pou resevwar ou benediksion, Die pou donn ou sa. Amen. Le livre de Apocalypse, chapitre 4, le verset 10, mo lir li. Les 24 anciens se prosterneront devant lui qui est assis sur le trône. Ils adoreront celui qui vit au siècle des siècles. Et ils jetteront leur couronne devant ce trône en disant : Tu es digne, notre Seigneur, notre Dieu, de recevoir la gloire, l'honneur, la puissance, car tu as créé toutes choses, et c'est par ta volonté qu'il existe et qu'ils furent créés. Regarde-moi, les 24 vieillards, ce sont des mannequins qui autour du trône de Dieu. Suis-moi bien. Kan bann la finn ariv enn ler pou ador Die, bann la finn koup zot, finn tir zot kouronn de zot latet, finn donn sa. Les couronnes, ce sont des œuvres. Kan zot pou met azenou, kan pou ador Bondie, pou dir, Seigneur, to merit tou. Mo pran enn lexanp, mo pran enn lexanp, mo pran enn lexanp. Fek mwa dir, pran lexanp, hein, enn lerwa. Enn lerwa, li pe vini pou vinn ador Bondie, ok? Li ena enn zoli kouronn lor so latet. Kan li finn met azenou, li desann so kouronn lor so latet, li dir, Seigneur, mo pa merit nanye, c'est toi qui es le roi. Mo pa mem oz pou get twa. Mo kouronn reprezant mo mazeste. Mo met li anba, mo ofer li twa. Me si enn dimoun pena nanye lor so latet, ki to pou ofer? To get li? To pa'nn travay, to pa'nn fer nanye lor later, me ki to pou ofer? A sak fwa to pou vinn devan Die, to pou ofer a Die kwa? Rien. Lerla to pou rant dan la kategori of shameful. To pou onte, pou leternite to pou onte. Wi, to pou rant dan lesiel. Wi. Me ki to'nn fer? Ki to pou ofer a Die? Mo trouv zot trankil, personn pa pou koz ar mwa, pa fer nanye. Me ki to pou ofer a Die? Sa kouronn la, se la reprezantasion de tou seki to'nn fer lor later. Later, Die finn apel twa pou travay. To bizin travay pou Bondie. Amen. Kan nou pou dir amen taler, mo bizin trouv sa laport la ouver, tou dimoun li. Met enn lakle kontak avek zot, met sa moter ki gagn boukou lapousier la an mars, koumans travay pou Bondie. Amen. Parski tou seki to pou fer pou et inskri ladan, dan sa liv la. Mo ankouraz zot, pa dir ki mo pe dir baton, non. Mo pe dir zot, se nou devwar de le dir, mo ankouraz zot, ke travay pou Bondie ena rekonpans la. Amen. Ena defwa nou abitie trouv bann kikenn ki, kan legliz fini, zot res katar, ena bann kikenn ki, pardonn mwa, pardonn mwa, mem ena defwa, zot al netway enn twalet dan legliz. Mwa, mo pa ti pou fer sa, mwa. Les li fer, papa. Si li fer li de tou so leker, so rekonpans, twa, get pou twa, aster. Pe dir sa, sakenn get so. Li pe netway twalet, mwa, mo pou netwaye, mwa. Li sal so lame, netway li, pe ekri lao. Ki mo ena pou fer? Boukou kiksoz ena pou fer. Amen. E mo anvi ankouraz zot, nous sommes dans le dernier tournant. Zezi Kris pre pou retourne. Nou pou gagn larekonpans. Aktiv zot. Si mwa, mo ti ena pou dir zot koumsa, fer pli vit ki ou kapav, pa res lebra krwaze. Amen. Mo kapav kontigne? Get to kamarad, dir li, travay pou Bondie. Amen. Nou res de liv pou termine. Amen. Le livre de Apocalypse, chapitre 5, le verset 1. Nou apel sa the book of the seven seals. Le livre des sept sceaux. Mo nek pas an revi lor la, nou ti deza fer sa kan nou ti fer leskatolozi. Le livre d'Apocalypse 5, verset 1. Puis je vis dans la main droite de celui qui est assis sur le trône un livre écrit en dedans et en dehors, scellé de sept sceaux. Se le liv ki mo apel li the book of the future judgment after the rapture. Se le liv de bann katastrof ki pou arive apre lanlevman. Pa ankor ouver la. E nou tou nou kone dan Lapokalips ke se Zezi Kris tousel ki pou et trouve dign d'ouvrir ce livre. E sela, li enn liv ki pou, kan pou ouver sa, li pou deklans tou bann katastrof ki pou ena pandan la period de la tribulation, la grande tribulation lor later. Nou apel sa the book of the seven seals. E mintnan, le dernie, nou pou al ouver le liv de Malachie 3:16. Le livre de Malachie 3:16. Bien intéressant de connaître cela. Amen. Amen. Malachie, c'est le dernier livre. de Lansien Testaman. Mo ti anvi dir zot enn ti kiksoz. Tou kiksoz ki laplipar de bann sapit ek de bann verse kontenan les trois 16, les trois 16 sont un petit peu extra. Mo explik zot. Mo pou dir, mo met enn long lalis devan mwa. Le livre de Genèse 3:16, li dir koumsa, la femme enfante avec douleur. Tou bann liv de 3:16, li inportan. Parey kom Jean 3:16, Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils afin que ceux qui croient en lui ne périssent point, mais qu'il ait la vie éternelle. Me osi Malachie 3:16, nou vinn lor la, mo fer enn long lalis, mo mete le livre de Matthieu 3:16, li dir, c'est le Saint-Esprit qui survenir sur Jésus-Christ. Marc 3:16, Jésus-Christ établit les 12 disciples. Ok? Luc 3:16, baptême du feu. Le livre de Actes des Apôtres 3:16, la foi dans le nom de Jésus-Christ. 1 Corinthiens 3:16, tu es le temple du Saint-Esprit. Si to detrir le temple, Dieu pou detrir twa parey. 2 Corinthiens 3:16, tourne vers Dieu, et quand tu tournes vers Dieu, la voile peut être enlevée. Galates 3:16, promesse à Abraham et sa descendance, qui est la descendance de Jésus-Christ. Éphésiens 3:16, et fortement et fortifié par l'Esprit dans l'homme intérieur. 2 Timothée 3:16, toute écriture est inspirée pour corriger, édifier, enseigner. 1 Jean 3:16, à ceci, nous avons connu que l'amour qu'il a donné pour nous, afin que nous aussi nous donnions la vie pour les autres. Apocalypse 3:16, si to tied, mo vomi twa. Les 3:16, se bann kiksoz ki, mo pa kone poukwa, Dieu limem inn anvi fer li koumsa. Se bann kiksoz ki tap enn tipe sur listwar e ki nou apel sa, kouma dir, the corner of everything. Ok, li le tournure de tou bann kiksoz. Et le livre de Malachie 3:16 ki dir, alors ceux qui craignent l'Éternel se parlèrent à l'un à l'autre. Dieu l'Éternel fut attentif et il écouta, et un livre de souvenirs fut écrit devant lui. C'est quoi le livre des souvenirs? Amen. Mo desann enn tigit anba, le verset 17, le verset clé. Ils seront à moi, dit l'Éternel des armées, ils m'appartiendront en propre. Au jour que je prépare, bien important, au jour que je prépare, je les épargnerai, comme un homme épargne son fils qui le sert. C'est quoi le livre of remembrance? Le livre de souvenir, ki mo apel li an franse, se le liv ki tou bann dimoun ki pou al dan lanlevman, zot nom finn ekri. Amen. Parski kan le verse 17 li vini, li dir koumsa, mo pou epargne zot le zour ki mo finn prepare. Ki zour Dieu finn prepare? E mo pou aras zot. Zot dakor, finn ekrir sa, le verse 17? E zot tou kone rapture se kwa, nou deza ansegn sa. Rapture se kwa? Rapture, kan bann la dir koumsa, se enn nom, rapere, rapere, se an grek. Bann la finn demande, e si ou al demann enn Grek, rapere se kwa, li pou dir ou koumsa, se exakteman, kouma dir, ou trouv ou zanfan pe ale, pe mars o pie sime, enn loto pe vinn tap ar li, ou trap li par so lake seve, ou ris. Li gagn dimal, wi, me selman ou ris li dan sa danze la. Sa ve dir rapere. E rapere ve dir the rapture. Dieu pou epargne so pep de tou bann sirkonstans ki pe vini pou vinn abat sur le monde de la grande tribulation. E kan sa pou arive, kan Dieu, Jésus-Christ pou vini, un signal donné au son de la trompette. Li pou vini ek bann anz, pou vini pran nou, pou ale. Nou tou, nou pou et transforme, le livre de Thessaloniciens, transforme en un clin d'œil, les morts pou al avan. Epi nou, nou pou swiv zot apre, nou pran lekor glorie. Nou pou al zwenn le Seigneur dans les cieux, epi, pow, on y va pour notre vie éternelle. Me ki kikenn pou al lao, se le livre des souvenirs. Amen. Sa ve dir ke sakenn dant zot koumans travay zot sali avek krint e tranbleman. Si ou pena ou nom dan le livre de souvenirs, ou trouv ou kamarad pe monte, pa pou existe sa, met sa bien dan ou latet. Mo dir, mo nek sote, mo trap so lipie, mo ale, mo isi. Lanlevman pa pou ariv koumsa. Lanlevman enn clin d'œil, san ki personn kone. Ou pe kapav pe roule, pa bliye, nou deza explik sa, pou ena kao total lor later. E seki pou reste, pou bizin met lamark de labet, swa enn sel sime ki pou sorti, se bann la zis koup ou likou. Sel sime ki pou sorti. Pena lot sime apar sa. Me Dieu finn donn enn sime, e le sime se Jésus-Christ. Poukwa nou bizin pas dan tou sela ki nou viv nou lavi lor later dan lasinplisite? E mo pou dir enn konklizion azordi, mo termine. Toutes ces choses, ces livres peuvent être écrits Tann mwa bien pou fer zot gagn per, ou lavi pe et dokimante sak segonn dan lesiel. Frer, ou kone, mo al amiz enn tigit, mo al enn tigit dan diskotek. Mo amize, mo fer mo tam-tam, mo vini gramatin, mo pengn li prop, personn pa pou kone, pa pou santi ni sigaret, ni lalkol avek mwa. Mo pengn li, mo bros mo ledan, mo pas mo lame, mo vini dan legliz. Oh Seigneur, je te loue, je t'adore. Mwa, mo kapav kone, me finn ekrir sa dan lesiel. Mwa ki mo ete, mo bizin konn zafer mwa. Qui es-tu, toi, pour qui toi te juges? Me selman pa bliye, ou koz enn manti pe dokimante. Ou pe get madam ou prosin, ti pe dokimante. Qui es-tu pour t'échapper aux yeux de Dieu? Amen. Boukou kretien, tann mwa bien, boukou kretien, zot res dan lepese parski zot panse Die pa pe trouv zot. Tir sa dan ou latet. Aster la, mo redir, mo dir li de fwa pou ou kapav konpran. Si ou pe panse Die pa pe trouv ou, tir sa dan ou latet. Si ou pe panse Die pa pe trouv ou, tir sa dan ou latet. Tou seki ou pe fer pe et ekri. E mo met enn konklizion dan liv Eklezias, mo finn met li laba, le chapitre 12. Eklezias, le chapitre 12, le verset 15 et 16. Amen. Mo lir li avek zot. Mo termine. Eklezias, le chapitre 12, le verset 15 et 16, c'est la conclusion. Amen. Le verset 14, dans la version anglaise, le 15 et 16. Amen. Car Dieu fera passer toutes œuvres en jugement au sujet de tout ce qui est caché, soit en bien, soit en mal. Et le verset 13, ki mo extra kontan. Écoutons la conclusion de tout le discours. Crains Dieu et observe ses commandements. C'est là que tout homme doit faire. Amen. Get to kamarad, dir, crains Dieu. Lakonklizion ki mo ena pou dir zordi, de pwin inportan, prepar zot pou le retour de Jésus-Christ, ki zot nom gagn inskri dan le liv de souvenir. Dezieman, mo pou dir zot enn kiksoz. Pa'nn ariv ler pou fer kata-kata avek le travay ki Die inn apel nou pou fer. Amen. Ki sakenn dant nou repran enn doz lenerzi spiritiel, si pe bizin bwar Lucozade, bwar Lucozade, koumans met tou an aksion, koumans travay pou Die. Ena boukou de soz a fer. Nou ena nou rekonpans, nou kouronn e tou kiksoz a fer. E mo ankouraz grandman tou bann dimoun ki aktielman pe travay ker e am pou Lesegner. E ki mo priye apartir dozordi ki sa bann dimoun la et zwin avek lezot kikenn. Zot kone kouma sa pou bizin ete? Mo pran li e mo terminn sur sela. Kan mwa pe al tres enn sez, mo pran lexanp enn sez dan legliz traver. Ou bizin gagn kout zepol, mwa pous ou ale, mo vole. Kifer? Lot la pe rod so plas pou vinn kapav tres sa sez la. Lev de Die bizin koumsa, tou fe, tou flam. Amen. Sakenn pa bizin vir dan gos ni dan drwat, me zot tou kapav et for pou travay pou lev de Die. Amen. Vwala, nou termine azordi, mo depoz sa selon le Saint-Esprit dan zot leker e mo atann o nom de Jésus-Christ ke sela pou fer zot dibien. Nou lapriyer, se ki set parol li kapav la bonn semans sur la bonn ter. E ki azordi, nou met de kote tout le panse negatif e nou kapav met nou regar sur lakrwa pou travay ver lakrwa. Amen. Amen. Nou met nou debout se matin dan le nom